Nos estamos yendo a hacer fogata en la playa. ¿Lo puedo grabar? Sí, tú tomas, continúa. Hola, soy Gaby. ¡Cristi! Toma. No me le gusta acá. Vamos a hacer fogata. Acá pongo. Ya estoy grabando. A ver, quiero ver si la arena está limpia. Mira. Quiero ver si la arena está limpia. Pero no ensucies el teléfono. Es de mí, ¿no? Sí, sí. No Ahora las leñas, los chicos. Sí, no está feo. Toma. No traje la cámara. Pero lo estoy grabando con el teléfono. ¿Qué tienes cámara? ¿Tu cámara? Ya, Ernesto, pon ahí. ¿Quién trajo los fósforos? No traje la cámara, pero igual sé grabar con el teléfono. La cámara no la pude traer porque mi mamá no quiso. Oye, Rodrigo, ponlo así, hermano, ponlo bonito. ¡Oh, los marshmallows! ¿El mechero me das, por favor? ¡Jueguito! No, hay un mechero. Ay, mi pie está. A ver, alumbre. Uy. ¿Qué es Rodri? Cada paquete tiene un mechero. Sí. Ah, qué bien. Tienen que buscar los 4 mecheros, los guarden. ¿Ah? Ya, un flash, un flash. No, en el mío no había. Ese es Ahí está mi mamá, que ahí está su barriguita. ábrelo a ver despacito. No se vea. ¿Qué? El plástico. ¿Dónde? No veo. No sé quién es. Ese era un señor del otro campamento. Ah, bueno. No, la leña no, solo el La plástico leña hay que tenemos que llevarlo. llevar a la casa. Espérate, todavía no abras ese, de repente con eso es suficiente. Sí. ¿Quién lo abrió? Ah, Ernesto. alumbra acá. Ya lo Yo tengo abrí. luz, yo tengo luz. Pero no ilumines, porque se va chévere. Está todo. Ve, vamos a ver? para que se prende y se da chévere. No, no entiendo. Ya, ni bien prende, ya quita la luz. El mecherito tiene que prender. Ponle pausa. Ahí no me quédate. Mejor sería que quemen un papel. Abriendo para que no te quemes, Martita. Acá hay papel. O quemen un papel. Eso es plástico. No. Estoy grabando. Ya, ahí está. Ya, apaga tu flash, Gaby. No. ¿Flash? Apaga tu flash. ¿Por qué no acaba? Ya, ponlo. Tienes que combinarlo con el. O si no, Ahí está. te vas a Igual no se ve nada. Ay, qué frío. Eso no se supone que debería ir abajo. Creo que sí, suficiente, igual que el carbón fue. Ponlo acá atrás. Ahí hay más palos. ¿Qué más? Esto, no, todavía no, Ya, ya. mira, Con no, esto nomás. No hay que lo Alumbre a alguien, por favor. Ya. Mira, estos pedacitos así, mira. Ya, hay que llevar eso para atrás, ¿no? Pedacitos. Fogata. Fogata. Tienen caña para la hora. No hay casi nadie, que ya es de noche. Y los marshmallows. ¿Dónde están los marshmallows? Es cierto. Suscríbanse. Me falta Y si quieren mandarme solicitud. Soy Gaby 9. Soy la segunda. Mi celular, un tamaño. ¿Ok? Arena. ¿Estás bien? Ahora voy Ah, a mostrar perdón, hombre, me quita el los talla, demás. Me hubieran visto, ¿no? Que estoy girando la cámara cada rato. Mira, me le he sacado. Apaga tu luz, apaga tu luz. No se ve. Igual no se ve nada. Hemos salido de Lima. Es que Ya estamos en otro lugar. Nos quedamos en un hotel. Mañana nos vamos en la noche. Sí. ¿No es así? Ahí está. Vamos a encender marshmallows. Marshmallows. Encender, quemar los marshmallows. Sí. Y hay estrellas. Mira, se prende más. ¿no? Miren. Ay, no sé si se ve. Ahí hay una, pero no se ve. Ay, mi mano. Mira, pásame la cámara para. Solo necesito prender el flash. Ah, no se puede. Para que se vea. Estos pedacitos. A ver, sí, por eso. A ver, les voy a enseñar con el flash. Con el flash. Ahí está.
Ahí está, no se le ve, no se nota. Ahí está, ese puntito, esa cosita. Poco a poco en la fogata. Mañana ponemos ¿Ah? los blancos, ¿ya? Que son 4 igual que daría. Mañana ponemos sombrillas. Apagué el flash. Uy, mira qué es esto. Uy, mira. ¡Uy, mira! ¿Qué pasó? Ernesto, acá no hay. ¿Qué pasó? Un bicho. ¿La poli? Una marica. Marica. ¿Marica o mariquita? Hay algo. No existe el animal marica. No, no existe el animal. Marica es una palabra. Sí, mariquita. Mariquitas. La mariquita es un bichito bonito Ya ahí nomás. que se puede agarrar sin Aquí una problemas. maderita chiquita. La. Así es chiquitita. Estoy fría. Esa es la que va, Porque estamos en la playa. Y no se ve la playa porque no hay semáforos. esa es la que va a prender. No, peta, Uy, Casi me siento, casi me siento. acá hay hoteles. Alumbra, porque no se ve nada. Y. No, pero no lumbre, pegado. Yo lo prendí. Uno dice que sí, el otro dice que no. Foto, pero que no se ve mi tía. No sé. Debes ir a mamá. Facebook. No lo tengo en aplicaciones por el. Ay, mira, está quemando. Pero tienen Ay, quiero poner mis manitos. Pero me envían pura solicitud por desconocido. No, es que casi. Es que para tener Facebook tienen que tener El Facebook es para viejitos nomás. Pero, ¿qué fue eso? Se cayó. Yo puse que nací en 1900. Por dos. ¿Se cayó? Ay, se cayó. Se cayó una cosita. aquí. Sí, déjalo, ya del 2000. Ajá, ya prende solo ya. Déjala. Sí, llévala aquí. Mira, apúntale. ¿El flash o qué? Ay, perdón. Ya, pon Me ahí quiero para que se sacar. escuche todo. Ya, pónganse ahí, Ernesto. Ahí está sentado, ¿no? Aquí. Qué bonito día para estar acá. Ya, porque va a ser como el carbón. Sí, se va para allá, no, justo donde estaba. ¿Qué? Cada vez está prendiendo. No, pero ahorita pasa. ¿Papá? He alejado un poco más la cámara. Era radio de papá. Dime. Ya, hay que cantar una canción, pues. Ahí hay una lucecita. ¿Qué canción? A ver, chicos, ¿ustedes qué quieren que cante? Alabaré. Alabaré. Una, dos, y. Uy. La recortas, pues. O pon otra música ya. Star Wars. Ahí está prendiendo. Prende fuego. Prende. Cerca. Para que lo ilumines, déjalo claro todo y salen de día. No se va muy lejos. Cerca es normal. ¿Pusiste la Biblia, va? Esta me raya de papá porque es cristiano. Y por eso escuchamos esa radio. Desesperación, creo que pues. Escuchando la Biblia. La arena apaga el fuego, ¿no? Sí. Lo quiero lanzar entonces. No. Ah, creo que ahí hay más. Ahí hay una persona. Ahí hay alguien. Ahí caminando. A ver. Hola. Creo que voy. Creo que ya está corriendo porque tiene frío. Esas personas están caminando. Ahí está. De esa radio. Esa cosita negra que está tapando el pueblito es mi mano. Por ahí está su sombrita. Ahí está. Quiero aprender el flash, pero no se puede. Me cayó y no veo nada. Ya. A ver, vale, para sentarnos ahí. Jala, amigo, jala. Ahí nos sentamos sobre las tres. Jala, gira. Creo que voy a tener que pasar el video. Ah, no, gracias. Yo voy a estar parada. Pero creo que ya vamos a terminar el video. Ya. ¿Vamos a rezar o cómo es? Y chao, chicos, suscríbanse. Nos vamos a ver en la segunda parte del video. Ok, chao. Sí, ya sé, mami. Suscríbete, dale like.